Compari, vurria mi confidu nu segretu, chi lu sapiti sulu vui. Diciti, cumpari. Ndavi na settimana chi mi spusai e ancora cu me mugghieri non cunsumammu. E chi non voli m'a strudi? È sempri chi mi rimanda. E chi voliti di mia? Nu cunsigghiu. Cumpari, nd'aviti a sapiri ca a fimmina è comu a machina. Comu mai? Si cardigghia chianu chianu, si parti cu nu jitu, si lubrifica sola, cangia l'ogghiu quandu si manca, si adatta a tutti i pistoni, esti economica, cu nu pianu vai a 9 misi. Però rimani nu problema. E quali? Ca si t'a futtunu non t'accorgi. Cusì diciti? Bongiornu, compari. Allura, comu jiu chiddu fattu? Tuttu beni, grazi. E cuntatimi. Fici comu mi dicistu vui. Si cunvinciu, si spogghiau, si ndi jiu ntra lu lettu e mi dici: "Caru, vidi ca rimanìa senza mutanti." E poi? E jò nci rispundia: "Minchia, cuminciamu cu li spisi." Finì accussì? Ancora non convintu, mi avvicinai e mi fa: "Guarda ca a mia non mi toccò mai nuju." E jeu nci rispundia: "E guarda jeu, ancora l'haiu ntra lu celofan." E alla fini? La votammu a tarantella!